Iya. Masuk kembali ini. Nah, kamu sekarang kembali, kamu kembali sekarang. Erwin, Erwin, kembali, kembali ke posisi kamu. Kembali ke sana. Saki, tambah saki, anak muda. Dalam ya. Lambaki kan. Penalti. Eh, pindah, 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 sini, pindah, pindah. Erwin, tangan. Dari gua. Iya, pakai durasi kan? Iya. Kamu juga kan, Ganjar kan? Foto kan? Ya, foto. Foto aja, Su. Kamu juga. Apa tuh? Imigrasi kan? Iya, besok. Terima kasih buat balakku. See you tomorrow.